Tus ediciones apestan si no usas estos efectos de sonido. Y sí, por eso te ves principiante. La mayoría de los editores novatos se enfocan en las transiciones, pero se olvidan de lo que más genera impacto, el diseño sonoro. Así que si quieres verte profesional, utiliza estos efectos de sonido. ¿Y tú qué otros efectos utilizas? Si te gustó, guarda este video para que lo pongas en práctica hoy mismo.